Sam 27. Phatna thumna. David la. Toupa ka vak leh hon hondampa ahi. Kua ka lau dia? Toupa ka hinna insang ahi. Kua ka kihta dia? Thil hoihlou hihte, hon doute leh ka melmaten ka sa nek tumin hon sual lai un, a kisui ua, a puk chiat uhi. Sepaih pawlten hon sual tumin hon giahkhum mahle uh, ka lungtangin a kihta kei ding. Ka tungah kidouna hong suak mahleh, huchipiin leng ka gingta tinten ding hi. Toupa kiangah thil khat ka ngen a, huai mah ka zong ding. Toupa kilawmdan mu ding leh a temple a thu dong dingin ka damsung tenga Toupa inn a ka om gige theihna dingin. Mangbat niin a bukta ah hon koih khian ding ahi ngala. A humbitna puanin ah hon sel dinga, suangpi tungah hon khakai ding hi. Tuin hon doute, hon ute, hon umsuakte tunglamah ka lu dopkangin a om ding. Huchiin a puanin ah nopna kithoihnate ka lan dinga, la ka sa ding. Toupa aw, ka aw a ka hon sap leh ngaikhia inla, ka tungah zahngaiin dawn leng hon dawngin. Ka mel zong un chi a na gen laiin, ka lungtangin na kiangah, Toupa mel ka zong ding, ka chi hi. Ka lakah na mai sel kenla, na sikha hehin hihmang ken. Nang zaw hon panpihpa na hi ngala, hon panpihpa na hi gige a, hon hondampa Pathian aw, hon paikhe kenla, hon paisan ken. Ka nu leh ka pan hon paisan ta uhi, himahleh Toupan a hon pom lai ding. Toupa aw, na lampi hon ensak inla, ka melmate ziakin lampi phei mahmah ah hon piin, hon doute ut ut a hih dingin hon pe mahmah ken. Theihpih dikloute'n hon sual ua, nunsiat thu sekhen nakte'n. Mihing gamah Toupa hoihna muh kigingta lou hileng ka bahta ding hi. Toupa ngak gigeiin, hat takin omin, na lungtang kihihhangin, ahi, Toupa ngak gigeiin.